Nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws thiab tsoom phooj ywg sawv daws yom. Zoo siab uas hnub no kuv Loj Nyiaj Pov rov qab tau los ntsib sawv daws nyob rau saum huab saum cua saum no. Kuv vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws thiab tsoom phooj ywg sawv daws yuav tau txais txoj kev noj qab thiab nyob zoo yom. Nyob rau hnub no kuv kuj tsis muaj dab tsi ntau coj los mus tham, tab sis kuv xav muab ib qho lus coj los mus tham qhia rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Tshwj xeeb tshaj plaws yog tus txiv ntxawm nyob rau hauv daim video kuv coj los mus tso hauv no thiab, rau tus tub hluas no thiab tus pog laus no yom. Peb ua tib neeg nyob no xyov ua cas noj mov hauv tsev tsis tshua qab, es pheej tab mus noj nraum tej thiaj li yuav qab, noj mov cuav zos thiaj yuav qab li lauj kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws lauj. Kuv kuj tsis paub tag li thiab tiag, xyov ua li cas peb Hmoob ho yuav coj tau lub laj lim tswv yim zoo li ntawd thiab. Uas nyob ntawm no kuv yuav hais rau uas koj tus uas niam ntxawm los yog niam hlob, tej yuav yog niam ntxawm lawm rau qhov tias koj tus txiv neb tseem yuav hluas tshaj kuv txiv thiab ces kuv yuav muab hu niam ntxawm no. Tus niam ntxawm koj xav li cas koj thiaj xav hais tias koj yuav los mus deev tus tub hluas Hmoob Nplog nyob rau teb chaws Nplog no? Txawm hais tias nws nyob rau sab nej sab teb chaws, txawm hais tias yuav hais li koj hais hais tias sib nrauj tas, los yog hais tias koj tus txiv khiav ntawm koj mus. Peb ua neeg nyob kuv xav ntuas me ntsis rau koj na tus niam ntxawm na. Nej cov poj niam tsis txhob xav hais tias yus tus txiv mus yus yuav ua pauj yus tus txiv. Txoj kev ua sib pauj li ko ces pauj mus tsis txawj tag, thiab txoj kev ua sib pauj li ko ces yog ib txoj kev piam sim puas ntsoog lwj liam rau yus tsev neeg rau yus tus kheej xwb. Khuam hais tias koj yog ib tug poj niam laus lawm, plab twb txaij tag lawm, xyov pob cas dwm puas los lawm na. Es koj tseem xav los mus noj cov tub mos mos li no no xwb, kuv xav tias koj ua zoo xav sav. Koj tsis nco xav los puag thaum tus txiv ntxawm no neb ua lub neej, neb ob tug ko kuv xav kuv twv tsis yuam kev, nej tsum khiav Thaib teb tuaj mus rau teb chaws ko los yog khiav Nplog teb tuaj Thaib teb teb chaws ko, muaj hnub nyoog tas li ko neb tsis yog sib yuav nyob rau Amelikas. Txawm nej yuav sib yuav nyob rau Amelikas los nej khiav Nplog teb ib qho zuj zus tuaj mus rau ib qho zuj zus tuaj mus rau teb chaws Amelikas. Kuv xav tsis txog hais tias yuav muaj peb cov Hmoob es twb uas muaj txiv lawm los tseem ua li ko. Yog hais tias tus txiv ntxawm no nws ho twb nias tes nias taw nrauj koj lawm, nias tes nias taw tso koj lawm, qhov no koj yuav mus nrhiav tus twg los tsis quab tsis yuam koj na. Koj nyiam mus ntxeev tiaj khwb rwg ua qab ke luag qaum ke ncab los tsis muaj leej twg hais koj, kuv Loj Nyiaj Pov los yeej tsis tuaj hais koj. Tiam sis tus txiv ntxawm no nws tseem yog tsis tau nrauj koj, tsuas yog hais tias neb tsis sib haum, nyias mus nyias, nyias mus tham hluas nkauj koj mus tham hluas nraug, los yog tias neb muaj lus sib cav sib ceg xwb koj ho los mus ua li ko. Ua neeg nyob no yuav tsum saib taus yus tus txiv. Yog tsis muaj koj tus txiv lawm, lawv hu niag poj nrauj xuaj, poj nrauj liam, poj nrauj vuab tsuab xwb, tsis muaj ib tug neeg yuav hu lub npe zoo rau koj. Koj xav thiab koj to taub, koj nkag siab ntawm koj tus kheej. Plab laus plab txaij tag li ko, cov tub hluas no lawv yuav ua cas yuav koj na los? Cov tub hluas no lawv tsuas ntxias yuav koj cov nyiaj xwb na, lawv cas yuav koj ne? Koj lub neej zoo tiag, yog koj tus txiv na. Neb nkaj kuv twv tsis yuam kev na, yeej muaj cov me tub me nyuam laj dav li yam kuv no lawm na. Ua cas tsis paub txaj muag rau tej me tub me nyuam na los? Tsis paub txaj muag rau tej xeeb leej xeeb ntxwv na. Yeej mus liam tag npaum li ko, puab tsuab tag npaum li ko. Tej xeeb leej xeeb ntxwv loj li loj, khuam nyob hauv vaj hauv tsev, tej tub tej nyab lawv yug lawm xwb, ntsia zoo nkaus twb yuav nkag tsis tau mus qhov twg lawm. Yuav khuam ua ib tug neeg zoo, hloov los ib tug neeg zoo lawm. Tsis yog hais tias yim laus yim nkhaus, yim laus yim phem li peb tej laus hais. Txheej no yim laus yim phem, yim laus yim nkhaus, tsis tau mov noj na, yuav tau mus nyob tsev laus na. Tus niam ntxawm, ua li cas koj yuav tsis ua ib tug qauv zoo rau koj tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv li? Tsuas niaj no koj tsis txaj muag los? Koj yuav muab koj lub ntsej muag mus zais rau qhov twg rau koj tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv? Koj tsis xav ntawm koj khub niam txiv los koj xav ntawm koj tej ntxhais tej vauv tej tub tej nyab no los? Koj xav hais tias lawv pom koj tshwm hauv video hauv Facebook hauv YouTube na, koj puas txaj muag rau koj tej vauv na tej nyab na los? Tej nyab yuav muab hais tias cov noob liam noob liam txwv, Tej vauv los yuav hais tias, ub, tau nej ho liam liam los nej niam nej txiv yeej liam li nej, puas txaj muag na? Khuam mus noj yeeb noj tshuaj tuag ne. Yog kuv ces kuv tuag teb chaws Nplog no kuv xwb, kuv tsis mus Meskas lawm. Mus Meskas los yuav txaj muag rau tej tub tej ntxhais, txaj muag rau lub teb lub chaw. Lawv yuav muab koj lub koob lub npe, lub npe liam npe xuab ko, tej nyab yuav muab koj tej tub cem, tej vauv yuav muab koj tej ntxhais cem. Li no koj zoo siab los? Kuv hais rau koj tias txawm hais tias nyob rau lub teb chaws Amelikas, xib thauj thiam, me tub me nyuam 18 xyoo tso nws mus raws lam phas cai, lam phas siab ntsws, tiam sis nej cov DNA na tseem yog tib co na. Ces peb Hmoob lub qhov ncauj uas yuav cem tsis tseg ces yeej tseem cem tsis tau tseg na, koj puas paub? Koj puas to taub li ko? Ib tsoom phooj ywg sawv daws, ib tsoom nkauj muam nraug nus, nej puas txaj muag rau nej niam zoo li no na? Los yog hais tias sib nrauj tas los yog tias lawm mas kuv kuj tsis hais na. Twb tsis tau muaj ib qho daim ntawv sib nrauj, tsuas ib ob lus tsis sib haum xeeb xwb. Tseg kiag nej cov poj niam uas yuav ua kheem rau tus txiv neej. Peb txiv neej ces txawm yuav nrauj nej los tseem mus nrhiav tau tug mos mos na. Ho nej ces cov mos mos li no ces tuaj nrog nej pw xwb os. Qhov no ces kuv nrog koj ua niam ntxawm tham li no xwb, ib pliag kuv mam los qab no nrog koj tham dua. Ntawm no kuv yuav nrog koj tus tub hluas tham. Yawg hluas, peb ua neeg nyob, koj lub tswv yim tag li ko lawm los cas? Koj niam koj txiv yeej tsis muaj ib txoj kev kawm ntaub kawm ntawv rau koj li los? Koj niam koj txiv yeej tsis qhia koj kawm ntaub kawm ntawv, yeej tsis qhia koj ua ib tug neeg zoo puag thaum koj muaj hnub nyoog ib ob xyoos, pib txawj hais lus, pib noj mov, pib paub haum mis, pib paub noj qhauv los los? Yawg, khuam yuav txaj muag rau lub teb lub chaw thiab mas. Dag zog muaj ntau ua, pem xeev khuam tsis muaj los tuaj mus ua dag ua zog nraim Vias. Qhov no yog ib lub dag lub zog yus khwv tawm los hauv yus lub siab lub ntsws, lub dag laj lim tswv yim. Ntshe yuav zoo dua pob. Es niaj hnub nyob noj tos cov pog laus Hmoob Meskas no tej nyiaj pob yawg. Cas koj tus hluas ntawm koj tsis muaj ib lub laj lim tswv yim, tsis muaj paj hlwb li. Koj tej paj hlwb koj muab kaus rau qhov twg na? Ua cas yuav mus xuab mus liam tag npaum li ko mas? Peb cov Hmoob Nplog tseem tshuav cov liam liam li ko thiab los? Tshuav cov xuab xuab li ko thiab los? Luag poj niam yus twb tuaj yeem ua tau na thauj, es phab ntab tseem npog daim npog qhov ncauj koj tus dab tsi na? Koj yeej tsis paub ib txoj kod maim nyob rau peb teb chaws Nplog no los yog koj yeej tsis tau kawm ntaub kawm ntawv es tus kaus tus khaum luaj nyuj luaj twm los phoom ntog koj twb tsis paub na. Yuav tsum paub txog hais tias yus ua yam twg tsis yog lawm no na yawg. Ua neeg nyob tsum ua neeg ncaj neeg ncees thiab mas los. Es cas neeg nyob yuav mus nkhaus yuav mus lem tag npaum li ko? Peb cov tub hluas sawv daws nej yuav tsum tau ntsia thiab soj ntsuam raws li sawv daws pom. Nej yuav tsum tau xav thiab tsis txhob coj li yawg hluas liam liam no na. Nyiaj plaub tsib phav xwb yuav tsis tau koj lub koob lub npe na yawg hluas. Nyiaj plaub tsib phav xwb coj los npuab tsis tau koj lub ntsej muag kom mus ua lub ntsej muag tshiab na. Kuv guarantee tias cov pog laus ko tsis muaj ntau rau koj yuav nto kaum tawm phav 20 phav li. Tsis khuam koj yuav muab koj lub ntsej muag ko li coj los mus rau saum lub ntiaj teb no li. Cas koj niam koj txiv qhia koj li cas los yog koj niam koj txiv tsis paub txaj muag rau koj li no? Koj tsis muaj kwv muaj tij li los thov? Tsis muaj tus qhuab tus qhia koj li los? Kuv saib dev nkaus tseem muaj nqis tshaj koj na. Dev tsiaj nyuj twm tej ntawd tseem tshov muaj caij. Cas nej cov hluas txheej nim no tshov tsis muaj caij li no los? Kuv los ntsib koj me me no xwb yog tub hluas, kuv yuav nrog yawg txiv ntxawm no tham me ntsis tso, ib sim kuv muab nej los ua tib teg zuaj. Tus txiv ntxawm nyob zoo rau koj, ntawm no kuv yog Lauj Nyiaj Pov. Kuv hais rau koj hais tias, yog koj xwb, yog kuv ntshe nkawd ib niam tub ko ntshe xyov zoo li cas lawm na. Tab sis ho ua siab txias tau li ko los kuj yog ib qho zoo thiab, zoo kawg nkaus. Yog kuv mas txias tsis tau li ko lauj. Peb cov hluas no peb tsis tshua piv lus lawm, tab sis lawv cov laus yeej txwm piv lus hais tias, muab tub sab ko muab kom tau saum plab. Li no twb muab tau saum plab tiag yog. Koj ua txiv ntxawm koj tseem txias kawg nkaus. Txiv ntxawm, luag tej laus nej txiv piv txoj lus, Mob siab lwm yam los tsis mob npaum li luag nyiag yus qoob tuaj nruab txhab, deev yus poj tuaj nruab paig, ua yus paum rau yus ntsia. Tsis muaj ib qho yuav mob siab npaum li no, tua yus niam yus txiv rau yus saib, li no cov mob siab tshaj plaws. Kuv hais rau koj txiv ntxawm, qhov plaub qhov ntug nej qhov no, tus tub hluas no thiab tus poj niam no, tus niam ntxawm no, nkawd txhaum 100 tau 100% na. Nyob rau koob maim qhauj phua thiab hauv koob maim a nyas, kuv yuav tsis los phua lub mas tas lub txim, tiam sis yog nej mus hais, koj yeej meem thuav cov koob maim nyob rau peb teb chaws Nplog no coj los mus hais. Yawg tub hluas no ces yog zoo nyob peb sab teb chaws no ces raug nyob nkuaj na, rau qhov tias mus tham luag poj niam li no, raug koob maim yeej muaj nyob rau hauv koob maim a nyas. Tsis yog loom tis loom mws, tab xab tib hib, tab cai hib na, txhob txwm ua no na, peb Hmoob hais na. Tsis yog hais tias ua yuav yuam kev, txhob txwm ua. Yog li no, qhov no nws poob rau maj tas uas raug kaw. Kuv hais rau koj ua txiv ntxawm hais tias koj cov plaub cov ntug no tsis txhob coj mus hais rau Amelikas. Koj tus poj niam tseem xav hais tias koj tsis kam ntaus nws los yog hais tias yuav coj koj mus hais rau Amelikas, tiam sis nyob rau kws lij choj kev cai lij choj, ua nyob rau lub teb chaws twg, txhaum nyob rau teb chaws twg, hais nyob rau lub teb chaws ntawd, hais tag lub teb chaws no, nej yuav mus Amelikas nej mam mus. Qhov no yog ib qho kev ua plaub ua ntug, kev ua xaiv ua lus. Tsis txhob hais tias muaj plaub muaj ntug nyob teb chaws Nplog yuav mam coj mus hais rau Amelikas, nws tsis yog, siv tsis tau na. Muaj plaub muaj ntug nyob teb chaws Nplog yuav tsum clear kom tag nyob teb chaws Nplog. Muaj plaub muaj ntug nyob teb chaws Nplog yuav tsum siv kod maim nyob rau teb chaws Nplog, siv kab li kev cai nyob teb chaws Nplog. Tus txiv ntxawm, tsam koj ho loom lus es ho koj poj niam ho yuav coj koj rov qab mus hais Amelikas. Qhov no kuv hais rau koj hais tias txij hnub koj tau hnov kuv daim video no lawm koj mam coj mus xav hais tias koj yuav coj mus hais nyob rau Amelikas los nyob hais nyob rau Nplog. Tiam sis tham nab ntawm kuv Lauj Nyiaj Pov kuv xav tias hais nyob rau Nplog teb, vim tus tub hluas ko los nyob rau Nplog teb thiab, vim qhov tsim teeb meem nyob rau hnub no hmo no rau lub hotel motel guest house no los yog tsim nyob rau Nplog teb. Ces txhua yam yuav tsum cia tub ceev xwm Nplog, txhua yam yuav tsum cia lawyer Nplog, txhua yam yuav tsum cia Nplog court ua tus hais na. Mas kuv kuj xav pom kom uas nej muab hais thiab siv kod maim lab piaj lab kas coj los mus hais, tsis yog hais tias luag deev yus poj niam no tag es coj mus kho tom neej tom tsav xwb na. Qhov no luag twb saib tsis taus yus, luag tuaj nrog yus poj niam pw. Peb kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws thoob qab ntuj tsis muaj ib qho mob siab npaum li no na. Mas kuv neb nam rau koj hais tias koj qhov xaiv qhov lus no hais nyob rau Nplog teb tas, qhov nej yuav mus sib nrauj mam mus sib nrauj nyob rau Amelikas, qhov no tsis matter dab tsi. Tus txiv ntxawm, kuv tsis muaj lus dab tsi ntau yuav los nrog koj tham, ces kuv tsuas qhia rau koj los yog ib tsob taw rau koj kom koj pom hais tias peb txoj kev cai nyob rau teb chaws Nplog no nws zoo li cas rau li cas xwb. Ces kuv yuav pab tsis tau koj, kuv tsuas tham me me aiv li no rau koj hais tias kom siv kod maim nyob rau Nplog teb. Kod maim nyob rau Nplog teb nws muaj xab npab pes pes phas xas Askiv tib si na. Koj mam coj los mus nyeem, ho yog hais tias koj tsis paub hais tias yuav mus download li cas los koj sau ntaub sau ntawv rau kuv, kuv mam download xab npab pes phas xas Askiv los yog English version rau koj. Tej zaum koj yuav paub coj los mus nyeem, coj los mus ua plaub ua ntug nyob rau koj rooj plaub zaum no na. Thaum kawg no ces kuv xaus, kuv yuav rov qab los mus hais txog tus niam ntxawm no thiab tus tub hluas no ib zaug ntxiv. Tus niam ntxawm, xyov yog li cas, hmoov dab tsi, yog Vajtswv pab los yog txi xwm kab zoo, tus txiv ntxawm no thiaj tsis ntaus koj na. Koj tsis muaj txoj cai yuav los hais tias twv li ntaus li ko. Yog nej mus nyob rau Amelikas es nej swm txoj kev cai Amelikas xwb, yog nyob rau peb Nplog teb ces koj ces hais tsis tau ib lo lus, quav pes pho xwb, twb sawv tsis tau li ko, twb los mus txeeb tsis tau tus txiv ntxawm lub xov tooj no. Yog nyob Nplog teb ces npaum li no na, ntaus tsis txhaum na. Cov phooj ywg, yus poj niam deev hluas nraug ntaus tsis txhaum na. Kwv tij neej tsa sawv daws, lawv ib co kwv tij ib co neej tsa sawv daws hais tias, peb tus ntxhais zoo li no li no cas neb ho tsis hais cai xwb ho ntaus. Tiam sis kuv qhia rau nej, qhov no ces nej los mus hais kiag rau hais tias, yog hais tias kuv deev kiag koj poj niam tam sim no ne dab laug, koj ho yuav ua li cas? Qhov no coj los mus tab nej cov dab laug sawv daws ces tsis muaj ib tug yuav dim nej na. Los no na, yog muaj ib tug neeg los deev kiag koj poj niam tam sim no koj tsis ntaus, yog koj ua tau no xwb ces kuv ua yawm yij kuv tsis hais, ntaus nco ntsoog tsis hais. Qhov no yog ib qhov tab rau niam tais yawm txiv thiab tsoom kwv tsoom tij tsoom dab laug sawv daws uas kawg kiag, lawv yuav teb tsis tau nej lo lus na. Ces yog tub hluas thiab niam ntxawm kuv xav hais tias neb txoj kev nkauj kev nraug neb yuav muaj mus tom ntej los tsis ua cas, tiam sis neb ua txhaum loj heev na. Txhaum kev cai kod maim qhoj phua, kod maim a nyas nyob rau peb teb chaws Nplog ntawm no, los yog Lao PDR ntawm no na. Kuv vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg sawv daws yuav zam lub txim pub rau kuv thiab. Tus txiv ntxawm, thov koj ho zam lub txim pub rau kuv. Kuv tsuas yog ib tsoog taw me me no rau koj kom koj ceev xeev thiab koj hnov xeev xwb los kuv twb pab tsis tau dab tsi. Muaj dab tsi los yeej meem sau ntaub sau ntawv. Ntawm no kuv Lauj Nyiaj Pov los mus ntsib nej sawv daws ib tsoom phooj ywg sawv daws li no xwb. Kuv vam thiab cia siab tias sawv daws yuav tau txais txoj kev noj qab thiab nyob zoo, thiab sawv daws tsis txhob xyaum li tus pog laus no thiab tus tub hluas no ntxiv lawm.